Läheb. Mis sa siin ole? Tugev, kui teisel ringil oli kaks väikest. Oh,
Sõitid täna päev. Et kõigepealt asume siis naiste juurde, kus oli kolm vestlejat ning auväärse kolmanda koha saavutas Inga Treib. Anna siis tule nagu keskele. Ikki kätte, kui sa ise peab. Jääd siin! Ja nüüd, kui noored on oma auhinnad kätte saanud. Tagaveolised. Kolmas koht, Üllar Mehik. Teiseks Rain Magus. Veistele, kes publikale pakkus vaata, et kõige rohkem showd, Innar Mehik! Ei ole selline, aga täna kukkus õnne.